Ég er hjá þér þegar þú syngur, hlærð og grætur, en umfram allt þegar þú strýkur augun og lifir. Ekki efast eitt andartak, ekki stund, ekki stundar brot, sekundu, sekundu brot, þrætt ekki. Sjáðu bara íbjúan viðinn og mýktina, ólgandi litinn og taumana, allt sem var andar hér og er hér. Furðulega stund, dásamlega mínúta. Ég stend þétt upp við þig, aðeins andadrátturinn mill okkar, fyndu hendur mín að renna, vefjast þig og renna, kraftin loga í líkamanum, æðarna þrútna, sjáðu okkur vaka í svartkvítu, gulu og bláu, ilma í ótrúlega reyningu, einkennilega ítrekun, undarlega afturkoma, mundu að mig dreymdi að allt lifði, endurómaði sífellt og lifði, mundu drauminn og blíðuna, ofsafengna, takmarkalösa blíðuna og ég strýk líkamaðinn, strýk endalaust ávala línutnar, lifandi æðarnar, loksins engin tími nema þessi ekkert nema núna, óendanlegi fögnuður, tímalösa gleði og úti, sjórinn, sami eilíðarsjórinn, ströndin, klettarni, túnið og við, fuglinn, sprekið og steinarnir og ég alltaf að elska þig þegar þú strýkur augun og lifir, syngur, hlærð og grætur en umfram allt þegar þú strýkur augun og lifir.